Tus ntsej muag no nws mos plaub tus me nyuam ntxhais yau yau, tseem tsis tau muaj neej nyoog, thiab nws tseem mos ob tug niam tsev. Nws tseem tsis tas li ntawd, mos ntau leej ntau tus poj niam xuas tus ub tus no, tab sis lawv tsis kam tau lawv hais xwb. Nws lub npe hu hais tias Xeev Xum Npis Vaj no na. Nws yog ib tug thawj coj ntawm ib txoj kev ntseeg uas lawv hu hais tias ntseeg leej niam no. Txoj kev ntseeg leej niam no mas txhua yam uas yog leej niam tsim no, nws xav hais cov lus zoo zoo kom poj niam zoo siab, hais tej lus zoo zoo kom leej lwm tus niam, ces nrag ntxias lawv, ces ua rau lawv siab muas, lawv tuag siab, ces thaum ntawd ces nws mam ua dog ua dig rau lawv na. Tus tib neeg xuav no na, nws muab cov me nyuam ntxhais yau yau ntawd coj mus ua dog ua dig, ces lawv hais tias tus hnub nyoog yau tshaj plaws ces muaj 8 xyoo no, nws muab ua dog ua dig ces tsis muaj leej twg kam hais li. Tab sis muaj ib zaug ces nws ua dog ua dig rau ib tug ntxhais muaj 11 xyoo ntawd, ces leej niam thiaj li tsis txaus siab coj nws mus hais plaub. Xyoo ntawd yog xyoo 2024 ntawd, ces lawv sib hais plaub mus sib hais los ces ua ua ces thiaj li muaj plaub tus tib neeg tawm los hais hais tias nws yeej yog ib tug neeg li liam ntawd, ces lawv thiaj li kav los qhia qhov tseeb tias nws muab lawv ua dog ua dig mos tas lawm los lawv tawm los hais kom nws mag lub txim, ces lawv thiaj li txiav txim koom siab los hais nws na. Ces lawv hais nws ces roob plaub ua mus ua los, ces thaum kawg no ces xyoo kiag 2026 no, ces lawv thiaj li txiav txim rau nws hais tias nws yuav tsum mag kaw tag ib sim neej xwb, tsis muaj hnub dim tsis muaj hnub tso, kuas tuag hauv nkuaj no tus no na.